Tamba ya zande. Gerole nga gita. Aras po bino nani. So po bino adu berani rogoli ko hoyo. Hozanda spagani binoni. Ngogu bino inonu he rogoyo wa wande. Ada tanga rogoyo chare bodun kote. Lek bokino horengi ane ba de ta rogogu achinga gazande. So po gini he gazande ya he duni huhue. Kaduni huhue rogogu jene yonga wa gugama wande muni nuna anzono badali. Homunuka katalani kadungura na kini ugushira kamara kurogo gbamu amikire charaka kinye shigana ya sanamu chidu ngogu henai dogo panganwa gazande echi chini banda ha zande na supobino kazada hana poto chinji munamo wande kana kuone umeno kimabata munamanga ulingba yaki gishegisho kana kuone aboromambi niye kidu poro zingo ogude kinini he kimbiki homo bi gudeni nga gudeni yero ko poro zanga kalingo shani lingo vuru ekidunga dangada weni zunda gudele watambiate mufukurani ebole fu gudele onno kani edu vuru koro gudena ni ekikurucheni ekimboe kishikoho koyole sopo bino ngogu he ini yona ni chini mbaya ngobi edule nga kurukanyere garenga kurukanyere roko pazande mbaya chidule limo nga kurukanyere roko pazande foho hondu eni ngati badawa lekitu na kazama gare ngati madachi pogupanga ili he ono aneme zande nonumba ya gimaimba hadule lekate kikanga ya kadani bubuli he ya mumatu na kintu na kali eni kina fogoho ukanya nyangwa anandu kweli ani kalenga shinona ni kubaha tambwa he